Skesi Msoka. Hey Cam, Yeah. mommy said they should give me this beat. Yeah. Zange ngifocus esikolweni, zange ngifocus encwadini, ngafocus emculweni. Kuya esikolweni ngiyaperforma, bhala itrack zami, bhala ingoma zami. Zange ngifocus esikolweni, yazi ukoledi, ngicela ungithandazele ngiyihambele indlela vele nje, yazi iphupho lami ngumculo. Ngifocusanga esikolweni phela, yike impumelelo engiyibonayo ke, amaphupho akafani, so siphumelele ngento efanayo. Ngibekheme siphumelela ngendlela ezingafani kulo mhlaba. Ngicela ungithandazele yami ngihambe ebumnyameni, kuzokhanya ngenye imini, ngifeze iphupho lami. Yeah, mhlaba uyahlaba kubesele, nomhlaba uyahlaba, ngizoyihamba ngendlela noba sekunzima, amaphupho ngizawafeza kule ndlela ngiyihambayo. Kungijabulisa unozala, kuba unozala ayiboni lento, bala iphupho lami. Yona ubona isikela kunomhlaba, ufuna ngifunde, ufuna ndigeleze, ufuna ndiyipase, ufuna ndibe artist, ufuna ngenye imini ngibe lirhata, ufuna ngibe kudokotela ngenye imini, ufuna ngibe yiloya. Ngiyokhima ndiyibonile way ngoba manje ngima ngibona umculo wami, ngima ngibona iitrack zami hlezi ndizibhala zonke iintsuku bane-comment kwabanye bazamdisa, bazama ukundiwisa, bazama ukumba phantsi, soba bandithole. Ngima ndiyathandaza zonke iintsuku, ndiguqama ngedolo. UThixo ungumoya, kulo mhlaba uyaphila. Thina ke thina sihambe ebumnyameni, uzovale ekukhanyeni, izinto zihambe emfihlakalweni. Kukucela ungithandazele oledi kule ndlela femi, cela uncedo lakho kulo mhlaba, ngicela undeseke kulo mhlaba ndingeyem. Ndiyazazi angifundanga kule ndlela ndihambayo, zange ngifocus encwadini kodwa ndifeze emaphuphweni ami. Ndifuna ufocus and ngifocuse kwiingoma zami zonke iintsuku. Yeah, yaza ke masekhaya ke kumuntu ofana nami, kukho abanye abafocuse ezikolweni, bafocuse ezincwadini, bafuna uba ziloya, bafuna uba ngamarhata, bafuna uba ngamapolisi, bafuna uba ngodokotela, but abanye bafuna uba ziloya, but andikho laba. Yima ngibhala iingoma zami, ngibhala iitrack zami. Yazi oledi, ngicela uthandazele, cela uguqama ngedolo ngithandaze, ngicela uThixo andibamale kuzonika ithemba kulo ndawo inkunda. Yazi nomhlaba uyahlaba, kukhulu ebunzimeni kulo mhlaba. Abanye bazama ukusibuyisa, bazama ukuqumba phansi, babiza izangoma, babiza amaxhwele, bazama ukundithakatha. Abanye bayandihleba, bahlezi bethetha ngam zonke iintsuku. Abanye bathi kum sobe ndiphumelele kulo mhlaba kutyem, bathanda ikulaba ndizanga namabali uma ngibhala iingoma zam zonke iintsuku, nem yimafuna iphupho lam.